Mak, ada burung kakak tua, Mak. Adek pengen pegang, Mak. Di mana dek burungnya dek? Sana. Oh yang itu. Iya. Ayo kita lihat yuk. Ayo. Wah seru banget ya dek, bisa pegang burung kakak tua langsung. Di Iya, tangan Mak. mama lagi tadi dia. Adek juga kan? Iya. Asik dek. Kita nonton mobil bola kapas.